Promoter rero, jewe ntarinze guteba uno munsi, nashimye ko twovugana kuri post y'umugabo yitwa Pacifique Nininahazwe. Post yiwe ni ndende cyane, narayisomye, ndavuga ati uno muntu ariko avuga kuri nyene icubahiro, kuba yaramuhaye kwanza credit akamuvuga ko nyene icubahiro akavuga kuri Pacifique. Hagiye yamuhaye ivyunguka. Yamuhaye ivyunguka, of course. Nyine icubahiro akuvuze. Oh, ni hit. Ubaye hit. Ari hajya kugira ngo yatumwe n'uwundi muntu. Ari hajya kugira ngo atware ivyanyu. Frère, kino gihugu ni c'abasokuru batwaye. Wanashaka si kugira ngo we abitwara, ahubwo agira biha abandi bantu babitwara. Oya, aje hajya no kuvuga ingene bimeze. Reka je ndabigusigurire neza. Kuri ku ntwaro ya cami. Urazi ko twashobora, basokuru bacu bashobora gufata amacumu n'imihoro bakagwanya umudaga afise za mitrailleuses. Akamusubiza inyuma. Bakagwana bro, para kumusubiza inyuma. Hari ingwano zashobora kuba zigahitana 5000 by'abasokuru wacu. Kubera kugwana n'abantu bafise iki? Ibikoresho bikwiye. Kwiye, 5000 bakahonera bro. Sivyo? Ego. Mugabo bakorera hamwe. Igihe rero abazungu bashoboye gukora intwara ya cami bakazana za republika. Haciye habaho amazina. Ayo mazina shanzo yarondera, nzavuge tu. Niho havuye izina umugabo mbwa. Umugabo mbwa. Izina umugabo mbwa ryavuye hehe? Kubera iki? Hariho bamaze gushiraho intwaro za republika, hariho abarundi bamwe bamwe bace batangura gukorera abazungu. Abakoroni. Zana inka, zana amasoro. Hari abazungu Bajya bakubita bene wabo ibimoko. Ni ukuvuga kuko iki? Ntibakubitwa n'abazungu, bakubitwa C'est ça. n'abarundi. Najya bari abarundi bishikanye hariya bashora bene wabo. Nibo bitwa abagabo mbwa. Nibo b'umuzungu yakoresha no muri za documentation zabo. Ugasanga uri kuganirira ibibazo byawe ufise, uri kuganirira umurundi mugenzi wawe, kumbe uri Kumbe kubigirane. Aca gutwara ku muzungu. Kugira iki? Umugabo mbwa. Urumva? Ego. Imbere ku ntwaro ya cami hari abagabo nyabagabo. Umugabo nyamugabo. Wijunja n'ijambo. Ya, urumva? Ego. Ni naho rero ubona nabo ba Pacifique, bajya Pacifique byo n'abagabo mbwa bro. Yes, mwiriwe canke mwaramutse, uca wishura bivanye naho uherereye. I'm your boy Alpha, ndakwifuriza amahoro, amahera n'amagara meza kugira ngo ibintu bibandanye bimeze neza. Hano rero ni kuri Umugwa Media, nkuko bisanzwe tubandanya tubaha inkuru, update news nkuko bimeze. Uno munsi turi kumwe n'umusesanguzi wacu, inararibonye mu gusesangura, umu analyste adasanzwe, ndamwita Liam Promoter, ndamwubaha cyane. Reka abaramutse nawe. Karibu big Umwe bro. mugira umbeshere mwene wacu. Ndakubeshere gute? Ndasanzwe jewe, yo ndasanzwe. Oya, none uri umusesanguzi Hari none. abantu badukurikirana batureze bugabo. Mugabo bariho turashima, reka turamutse abantu bose badukurikirana. Jewe hari ukuntu Alpha, hari ukuntu jewe mpa agaciro abantu badukurikirana. Cyane. Kubera ko ufashe iminota 30 uriko uraraba ivyo umuntu yavuze cyangwa uvyumviriza, uyu muntu baba bamuhaye agaciro. Sana. Siko bimeze? Ego. Rero tubaramutse mu cyubahiro cabo abantu bose bagerageza kudukurikirana bakanadushigikira. Ni ukuri turabemere ko tutazogiga tubashira hasi. Nta n'umunsi n'umwe. Tuzokwama dukora, dukora, dukora gushika. Tuga turamutse abadukurikirana bari mu Burundi, hanze y'u Burundi, ndavuga Canada, South Africa, Etats-Unis, Australia, mu Barabu hariya Oman, za Arabie Saudia, ya mu Rwanda, za Dubai hariya n'ahandi, Nyabuya Dubai hari Belgique, abarundi Allemagne benshi. n'ahandi hose. Dubai hari abarundi benshi badukurikirana, batwandikira tubwira ati turabakurikirana gatanu kuri gatanu. Turabaramutsa cyane. Turanabakunda. Ego. Ya, nizere ko nawe umeze neza. Meze neza gose. Reka dutumikire abadutumye rero. Ya, ni kwa kude nyene ni muri Unaskoki. Unaskoki, umugambi ni wa wundi nyene, ni ugutera ibiti vy'ikibonobono vyinshi kuba bishoboye. Ugatera ikibonobono kugira ngo utere imbere. Mu bisanzwe abantu benshi barakena badashobora kwiyumvira ukuntu babigenza. Unaskoki yaraje kugira ngo igwanye ubwo bukene. Fata umuryango wawe. Sivyo, batware hariya. Ubatangira umutahe wa amafaranga. Nyimba ari abantu 20, fata di 12000. Ni 12000 fois 20. Ayo 20, ayo 12000 aguma yunguka. Mwabo 20 ntihazobura bangahe baronka akazi. Usange abantu urabaremeye. Akazi, urumva, burya gutera imbere wangu, burya gutera imbere ni ciyumviro, kuko ni nimana idée umuntu agira. Nimana mukure umuntu yagize iki idea. Iciyumviro, ya. Ya, tanga urugira ico ciyumviro c'ivyo wokora canke naho ugenda gukorera. Ni byose, ni ivyo batwara imitahe 12,000. Barimo igitegwa ku bwici c'ikibonobono. Ubutabishoboye arimo n'imiburi buri bitatu, sivyo? Canke agende muri Naskoki atanga uwo mutahe, hama bamuhe experience yo kunoza ararima ikibonobono. Urumva gutera imbere ya Alpha bigoye? Oya, ntibigoye, muri Naskoki biroroshe cyane. Umvira, ikiroho nyine umenga bakidandaza 40,000 ingahe mu mezi 6, 220,000 mu mezi 6. Yumvire ufashe ukarima ibyo ico kibonobono, ukaca wicarira amezi 6. Mu mezi 6 ushobora kuba umukire. Yego, vraiment. Hamwe wakwimya gusaba. Urumva byose no kugira nti nukwiyumvira ukagira idée. Tuza ngaha tubivuge kugira ngo tugire twishimisho ya. Turi ngaha kugira ngo tubakangurire, tubahe ama opportunity. Kuko turabakunda nabo baradushigikira. Urumva barakurikirana ibintu tubabwira kandi ntitwobereka ahantu hatunguka. C'est ça, ni mu vyitabire ku bwinshi kugira ngo twe twogererwa tubona abarundi bari mu munyenga w'urukundo w'iterambere. Ego, munyenga w'iterambere, munyenga mu bintu byose bimeze neza. Rero mubikore cyane ku bwinshi. Ku Mugwa Building Company kwa kundi nyene. Kwa kundi ha. Mugwa Building Company baricaye bavuga ati nibiki ko abarundi bari kubora bakamaze ku bwinshi. Twokora iki kugira ngo duterere mu iterambere mu mbona kazoza. Ego. Hari abantu benshi ngaho bahura n'ibibazo by'abantu babubakira amazu. Ugasanga bamwe barabeshwa, ugasanga niki abandi baribwa ibikoresho byagenze gute. Tuzana ibintu biri serious. Hari abaengineer ngaho bavyigiye bashobora kubafasha mu babinonosoye neza. Uwo mu engineer muha akazi kuko arakeneye kubaho. Fata akazi ugaho ugashoboye, sivyo? Atavyo kuraba nkunze, kandi yizigiwe. C'est ça. Igituma vyizigirwa Alpha, twewe turi social media, twe ni media. Turagusanga naho uri n'ibintu byawe tukerekana aho ikivi kiko kiragira. Abo bantu bashobora gupostinga ibintu kunane bo kuzuruma gute? Oya, bamaze kuvyereka abantu bose aho ibikorwa biriko biraja. Ntigikunda. Iki rero nugushigikira abana b'igugu bari ku kivi. Yani nico gituma tubahamagara abarundi bose kwijukira no gukura amaboko mu mpuzu bagakora. Neza cyane. Rero wewe ufise chantier ushaka gukora canke ufise aho ushaka kubaka, dukontakte hano tuguhuze n'umu engineer abijejwe kandi abishoboye, yizewe cyane, atamanyanga agira, kuko twebwe turi media ntashobora kukugirira nabi, twebwe duhari uzocuza kubitubaza natwe tuzoca tumuzana. Ni ibintu bimeze neza cyane. So rero ku Mugwa Building Company iri ngaha ku bwanyu, ni muyiture hama ibintu bibandanye bigenda neza cyane gose. Liam Promoter rero jewe ntarinze guteba uno munsi nashimye ko twovugana kuri post y'umugabo yitwa Pacifique Nininahazwe. Post yiwe ni ndende cyane, narayisomye ndavuga ati no muntu ariko avuga kuri nye n'icubahiro, kuba yaramuhaye kwanza credit akamuvuga ko nyene icubahiro akavuga kuri Pacifique. Hagiye yamuhaye ivyunguka. Yamuhaye ivyunguka, of course. Nyene icubahiro akuvuze ni hit. Ubaye hit. Ego. Uvuzwe n'Imana ya kabiri ku isi. Imana ya kabiri mu gihugu c'u Burundi. Rero naravye post yiwe ndavuga ati ibi bintu ko Liam Promoter asanzwe abimenyereye cyane, nta kuntu nomwegera tukabiyaga tukabivuganako. Ndavuga ati rero reka uno munsi ndakuhamagare dusubire tuyagire abantu badukurikirana. Wewe post yiwe warayisomye? Je ndamukurikira. Okay. Je nta bintu biba kuvy'igihugu bro ntabanze. Ndabiraba ndabikurikirana byinshi ko yeta. Pacifique Nininahazwe ku bwawe wo mudefinisa gute? Bo Pacifique Nininahazwe ni umuntu yipfuje igihugu. Ariko ntiyatoranywa n'Imana. Uvuze yifuje igihugu biba biyatoranywa n'Imana kubera ko ubutegetsi buva ku Mana. Urumva? Kandi urabona ko agomba asaze bro, rega Pacifique yashaje. Nta gihugu arafatoye. Bo mu kuvuga rero ngo bino bintu ngoma ndabivuge uko jewe ndavyumva umwene gihugu. Yego. Sivyo? Yego. Mu bisanzwe kino gihugu. Kino gihugu kirafise ahantu cavuye naho kiriko kiragira kiriko kiraja. Reka mere ku ijambo yindi cubahiro yavuze. Bo reka basi ndarigaruka mu nyuma. Kino gihugu ni gihugu cagiye narivuze ubushize ati kino gihugu hari abantu bakigambaniye. Sivyo? Hari abantu bafashe buno butare ubwo turimba barabuduhisha. Babuha abazungu. Ababirigi barafashe buno butare barabuhisha. Yego. Babuhisha muri kino gihugu nyene. Bazi ko umunsi umwe bazoza kubutora. Yeah. Kugira rero umubirigi arinze avuga ati jewe buno butare ndagiye nzogaruka kubutora. Ntazoza kubutora aza director umubirigi. Azoza kubutora yaciye muki mu gihugu mu izina ry'umurundi. Izina ry'umurundi. Ari ubona aba pasi. Okay. Sivyo? Aba Pacifique rinahazwe barafise abantu bakorera. Okay. Sivyo? Barafise abantu bakorera babatumye kuko ntibitumye. Aba ni babandi ubahaye igihugu icambere bakorera ku nyungu z'umunyamahanga. Batakora ku nyungu z'abenegihugu. Yeah. Jewe ndagira mvuge mu ntuzenye nta kuntu dushaka kuba dufise umuprezida yirirwa mu misozi. Ego. Yiruka aronderera ikintu cotuma turonka amadevize, ikintu cotuma kidukura mu buzima bubi. Ego. Ukazubona uwundi muntu ivyo bintu ntavyo yigera avugako. Ahubwo wewe ivyo avuga ni ibintu bica intege uyo muntu. Naguciriyemwo kubera iki nimba yarabizi ko bino bintu bihari atari yaratanze idati nimurondera oyaye kandi bashobuja biwe batari bwaze ngo babwimbe. Erega bajya bajama bafise abantu babakoresha bro. Okay, ngerageje gutahura bisigura ko nkubu bashebuja babo bavuga ati raba ibintu twabitse baratanguye gutora. Finance bajya bajame no kuvuga bari finance no kuvuga iyi nkuru yo kwimba nk'ubutare nk'abantu ba Pacifique nishobora kubaryohera. Okay. Sivyo? Ego. Kubera ko mu bintu abazungu babatumye bakore nuko bazi ko bazoza kubitora bijya bintu nuko bazi ibiri nga bro. Kino gihugu kiratunze bro. Kiratunze cyane. Kino ni gihugu c'Imana frère. Kino ni gihugu president aravuga ibintu abantu ntibabitahure fasiremo. Kino gihugu ni Eden bro. Kino gihugu kiratunze. Yeah. Kino gihugu umuzungu ni wazi bihari. Niyo mpamvu uzobona kenshi akora ibishoboka byose kugira ngo baduteze akajagari. Bakakaduteza bacishije mu Barundi bene wacu. Akaroro ka 2015. Pacifique singujya. Yeah. Siwe hamagariye abajene baje mu barabara. Yego. Ntari abajene bishwe bro. Abiwe bari bamaze kwigiye. Sawa reka tuje ngaho. Hano hano shaka tuhavuge. Tuhavuge twicishije bugufi. Tuje deep gato. Ego. Ni gute? Pacifique igira ko ari umuntu atabariza abarundi. Ego. Sivyo? Ego. Kuko avuga ko ariko avugira abarundi. Ni gute umuntu avugira abarundi? Sivyo? Akaza uyu muntu akongera agasabira ibihano abarundi. Babandi nyene avugira. Uko uravyumva ico kintu? Ego. Ni gute ushobora kuvugira uburundi uri kuvugira abarundi? Ukongera ukaza gusabira ibihano b'abarundi nyene uvugira. Kandi ari buvugira. Wategerezwa ahubwo kubasabira imbabazi nimba bihari ivyo bintu. Urumva ivyo bintu bro? Reka nange ikindi ca kabiri. Ni gute ushobora kuvuga ati tugumuke. Je nkaze wawe nkavuga ati bana bro, mwo mwana wawe tugumuke. Turwanye ubutegetsi. Jewe wanje nkaca ndamunyegeza. Je sino mugu. Uyu wawe ntamubona nanje. Oya ndiko ndakwereka ubujyaje bw'aba bantu. Ubujyaje bw'aba Pacifique bro. Urumva nibwo ndiko ndakwereka. Yeah. Sivyo? Nyene cyo yaragerageje kubivuga neza. Reka ndagushoboka no kantu yavuze. Sivyo none? Kugira ngo tugende buke buke. Kugira tugende etape par. Bano bantu n'abamesha Fred. Ubona neza ko post yakoze yariko igerageza gusigura ibijanye n'ubu butare asigura ko bwo buriko buribwa kandi twebwe twarabonye ko bwadandajwe n'amadolari bikagira impact akagabanuka. Kumviriza ngo bazumuzogumana ngo babere umutego n'amakira uzobakubita mwebwe nyene mu mbavu. Mu gitabo naco c'abacamanza ikigabane ca gatatu naho nyene bavuze bati bazoguma ngo kugira ngo bagume babibutsa vya bindi vyanyu n'abana batamenye ibijanye n'ingwano baze babimenye kugira ntibasubire kwiyanjanjwako. Nico gituma rero muzokumva abantu nka ba Pacifique atakindi bababwira raba ingene ushonje, raba ubuziki tegerezwa kubaho. Jewe mbere iyo bavuze ndanezerwa cane kuko babandi yakara babanyibukije nuvuga bo bari batunze mu gihe c'amagume bari bahaze natwe dushonje bacatavuga ngo raba urashonje ubuziki ico nico turondera cyatubuze batabitubwiye cagiye we wari kwarya neza. Pacifique ntiyarya neza turi mu magume tugwaye kwashi yaragwaye kwashi yarigeze agwara kwashi. Mugabo kubera agahinda kuko tuvuye muri ya kwashi, ashaka ko dusubirayo muri kwashi. Rero uravye nabi urashobora kumwumva ugaca wisubiza inyuma wewe nyene, ukazosigara uricuza inyuma. Nico gituma iki gihe rero ni igihe atari ico kwanjanjwa. Reka tugeze ngaho. Urumva bro, Ego. kaje bino benda bikubwire neza. Hari ukuntu abazungu bafashe barahenda abantu, bababwira ko aribo bakwiye gutwara igihugu. Baca fata bijya bintu bavyakira uko nyene. Urumva? Bavyakira uko nyene, babona ko aribo bakwiye gutwara igihugu. Nico gituma ubona gushika n'iyi saha bakigerageza guhata ibidahatika. Donc abo bazungu bo bababwiye ko aribo bategezwa gutwara igihugu. Niko biri. Kandi abanyagihugu nabo bazotwagwa ari twebwe. Niko biri. Nico gituma ubona kera atantwara wa demokarasi yabaho. Baraza Nico gituma ubona bakanuma na perezida wacu wa demokarasi bamukuye, kuko bari bazi ko ibintu biciye mu matora hari bamwe batotwara. Yego. Niyo mubona hagiye haraba ibintu byo kwica abaperezida bacu kugira tukama mu njyane. None abakoreshwa nabaye se abarundi bene wacu. Yego. N'abarundi bahenzwe nabo bantu. Kuko umuzungu akubwira ati ujya muntu agiyeho si wategereza gutwara ni wewe. Urumva? Yego. Akajagari, sivyo? Ni navyo bintu kugeza n'isaha bagishaka. Amatora araba ngo mwatwivye amatora, ngo mwatwivye amatora, mwatwivye amatora. Imba baba mw'ivyo bintu, mw'ivyo bintu. Ni nayo mpamvu ubona kugeza n'isaha abo bantu bakibona ko bakwiye kuja ku butegetsi. Kandi ubutegetsi butangwa n'iki imwe ni wacu? Butangwa n'Imana. Ubutegetsi buva ku Mana. Buva ku Mana kabisa. No mu ijambo ry'Imana biranditse. Kandi nyene icubahiro aho yari kasoma muri Bibiliya. Urumva hari akajambo bavuze kari très important. Ati bano bantu nimwabishinga muzokwicuza. Muzosigara muricuza mu nyuma. Ushobora kugira ukaca usanga wizeye umuntu ari hajya kugira ngo yatumwe n'uwundi muntu. Ari hajya kugira ngo atware ivyanyu. Ego. Frere kino gihugu ni c'abasokuru batwa. Wanashaka si kugira ngo we abitwara ahubwo agira biha abandi bantu babitwara. Oya aje hajya no kuvuga ingene bimeze. Reka je ndabigusigurire neza. Kuri ku ntwaro ya cami. Ego. Urazi ko twashora basokuru bacu bashobora gufata amacumu n'imihoro bakagwanya umudaga afise za mitrailleuses akamusubiza inyuma. Bakagwana bro para kumusubiza inyuma. Hari ingwano zashura kuba zigahitana 5000 by'abasokuru wacu. Kubera kugwana n'abantu bafise iki ibikoresho bikwiye 5000 bakahonera bro. Sivyo? Yego. Mugabo bakorera hamwe. Igihe rero izo ntwa abazungu bashoboye gukora intwara yo came bakazana za republika. Yego. Haciye habaho amazina. Ayo mazina shanzo yarondera nzavuge tu. Niho havuye izina umugabo mbwa. Umugabo mbwa. Izina umugabo mbwa ryavuye hehe? Kubera iki? Hariho bamaze gushiraho intwaro za republika, hariho abarundi bamwe bace batangura gukorera abakoroni. Zari nka zana amasoro. Hari abazungu bajya bakubita bene wabo ibimoko. Ni ukuvuga ni bakubitwa n'abazungu, bakubitwa n'abarundi. Najye bara abarundi bishikanye hariya bashora bene wabo. Okay. Nibo bitwa abagabo mbwa. Nibo b'umuzungu yakoresha no muri za documentation zabo. Ugasanga uri kuganirira ibibazo bya office, uri kuganirira umurundi mugenzawe, kumburi kubigirane acha gutwara ku muzungu. Kugira iki? Umugabo mbwa. Urumva? Ego. Imbere kunwara wacami hari abagabo nyabagabo. Mugabo nyamugabo. Wijunja ni jambo. Ya, urumva? Ego. Ni naho rero ubona nabo ba Pacifique. Bajya Pacifique byo n'abagabo mbwa bro. Ni umugabo ashobora gukoreshwa n'uwundi mugabo kugira ahemukira abandi. Kandi agakoreshwa ku nyungu z'uwo wundi mugabo. C'est ça. Ni nabo rero ubona president ariko aravuga. Abantu rero nk'abanyu bumvirije Jeffrey. Ubumvirije uhura n'ikibazo giteye ubwoba. Ego. Urumva? Kubera ko bagerageza basa karorero bro. Pasuka aravuga ngo arakunda iki. Nike niwe mugambi w'iterambere yigeza kurangaha mu Burundi. Kandi oya nta mugambi. Two mwigira ko tukavuga tubashe umuntu arakunda Barundi. Oya kabisa. Sivyo? Wewe wavuga ngo areka avuga ngo president ngo barajya ngo amubujije kurya. None Pacifique we ntiyari ntigeze kurya abantu abandi bantu bari mu ishamba bariko baragira bagwaye amavunja bro. Bagwaye kwashi. Mere katigeze za kuvugira abo bantu. Ngira ngo ico gihe ntiyarafise platform. Reka basi tuvyemeze. Reka batuvuge buke buke. Apana yarafise bro. Oya reka. Hari platform none yarafise. Natwereke n'agakete yandikiye basi kajya burya bukete ashira muri za posita. N'agakete yandikiye guverinoma avugira abo bantu ati burya turabasavye bano bantu mubatabara. Uzogakura he? Aya kwe. None ko katanguye kubivuga ubu. Hari ico nawe arondera bro, bijya reka avugishwa n'inzara man. Ashaka inda, ashaka kurya. Twe tubwizanye ukuri. None basi nafumaza hanyuma yegere aje mu nzira y'iterambere nk'abandi. Je naravuze bazoze basupfuma basaba ikigongwe bano bantu. Basaba ikigongwe. Kuba bareke baze bareka ubunoho. Je numva umenga bajya abantu bahari abantu babahenze reka bro urashaka kuguhenda bakagutesha mu rudubi. Ego. Hari abantu babahenze. Je numva umenga mbonye wewe nk'ubu hari ikintu uriko kiriko kiratera imbere. Nshaka gutera imbere nanje noza nkifatanya nawe. Cesar muri hama tugaterana imbere twese tukaja. Rega Alpha ubundi niko byari bikwiye kumera. Ubundi twari dukwiye gusenyera ku mugozi umwe. Ego. Sibyo? Tuvuga ururimi rumwe. Turumvikana. Nitwavuga ngo ururimi bavuga ngo ntago numva oya. None wowe uri kubuhije noza tugakorana hama. Cesar niko byari bikwiye. Mugabo rero nimwe nakubwira. Mu bisanzwe umuntu yaguhaye amahera yiwe. Ego. Akagwa mukasinyira kontra ko utegereza kumushikana kwibi nibi. Muri ico gihe utabimushikanyeho numva ko uri mu mazi abiri. Uburi mu yabira nyene ko. Bajya bajama ariko barakoreshwa. Urumva? Bajya bajama barakoreshwa bro. Ego. Barakoreshwa sibo bikoresha. Aho rero bajya bajama bafise promesse basezeraniye abantu tutazi kanaka. Izo kontra ntibazivemwo. Urumva? Nico gituma nakubwiye nti kandi bajya abantu bari ku kazi. Reka bijya yandika arabihembeko. Fred ikigo cacu kiratunze n'ukuri. Ego. Ikigo cacu kiratunze ni nayo mpamvu hari abantu. Je nani nicaratse bavuga ati no kubera iki twetwama mu bibazo why? Bro. Le Burundi est un pays riche en sous-sol. Ego en sous-sol nivyo. Ya, barakeneye rero ubu butaka bwacu. Tureke kuguma turi riche en sous-sol tuje no hejuru y'ubutaka. Nuko rero bitegereza kumira. Kirino tunga kama niryo ritegereza kutuma tugirana. Ikibazo rero hari abarundi babaye abagabo mbwa baza gukorera abandi bantu. Abo barundi uri kurumva byo bandika umenga ngo bakunda igihugu. Ariko sivyo bro. Sivyo na gatoya Fred. Ntushaka kumbwira ngo uri kuvugira abantu ngo bariko ngo bari igihugu canke ngo bariko barajya igihugu. Wewe ubwawe ukatavyo wigeze uvugwa. Kutabikoze. Katabyo nkubonye aho je ko ushaka kugira ngo wobikora. Oya. Ntavyo bokora bro. Urumva bajya bariyangaje. Barazi ibyo ariko barakora. Nivyo je novuga. Wewe kubgawe ubona wobwira iki abantu bakonsoma izo message, izo post z'abantu nkawe? Bo reka nshake ndabivuge gatonya ikibazo ciza cyane. Mu bisanzwe hari abantu hari abarundi je ngomba nkosora. Hari abarundi ashobora gusoma ikintu akagikonsoma uko nyene atashishoje. Nubu hari umuntu bavuga ati muri ville barateye grenade. Aca bifata uko nyene akaca abwira mugeza turazira ubugene ntuje muri ville baratewe grenade. Atabanje kumenya neza ko ari byo cyane. Nuko biri hari umuntu ashobora kwandika ibintu agusoma ibintu kwa Pacifique akabikonsoma uko nyene atazi ibindi biriko birakogwa. Agasanga uwo muntu yavyanditse kugira chose atanukuri birimo. Sinzi ko aruzubona Pacific ibintu apostinga. Ashobora kwandika ati umuntu baramunyuruje akavuga na plaque umuntu yamutwaye. None numva ko umuntu ari aba yamurungitse. Yego. None bro wewe uri mu Bubirigi. Ni gute umuntu imodoka yanyuruje umuntu kumutakura ngo yimenye na plaque bro? Peut-être ko bahabwa amakuru. Afise abantu bakorana bayarungitse. Bakaca mubwira ati burya rero imodoka twarimo niyi ifise plaque iyi byagenze ukuntu nuko akabivuga bro kujya byagenze. En detail kimwe makuru na police mu burete yafise. Cawibaza. Ugasanga niwe yafise. None kubera atacaha ababijejwe bagaca barondera ivyo bintu basi. Urumva ni barakreya ikintu kugira ko hari insecurity mu Burundi. Usangwe bro insecurity mu Burundi ituma bajya bafungura neza. Insecurity kuri Pacifique mu Burundi. We ni security y'ubuzima bwiwe. Urumva ico kintu verse yacu. Ego. Insecurity y'u Burundi. Wewe ni security ku buzima bwiwe. Bisigura ngo we haba ikintu kitari ciza ngaha mu Burundi. Kuri we ni insinzi. Nukuvuga wewe umbere wo umuntu avugira abarundi neza. Nukuvuga twe tubuze igitoro. Kuri Pacifique arose ivyo yandika. Yego. Ari mu nyungu. None mu gihe kibonetse basi ko atavuga ari ati mu ruhombo, ibintu ni sawa. Abivuge kandi ari mu ruhombo. Mu boss wacu amubwira ati wabonye mugabo, ati unaona sasa urabona. Niko biri. Wowe ahubwo aca yigindi mikenyero ukuntu cobura. Uyo muntu rero biba bigoye. Nico rero Barundi tube tureka guhendwa, duce ubwenge. Ibintu byose tubonye byanditswe n'inyankamuga, twizerera indongozi zacu. Yego. Twizera abadutwara. Urumva? Tureke kumva ko tonto, cousin, mutantine aribo bakwiye kuba batwara igihugu. Oya. Tenyenya nawe uzoshikirwa nyimba Imana yagutoranije. Bon, nashaka jeunesse y'uno munsi ugwaruka cyane cyane ko iyo habaye akajagari, habaye ibintu bitari vyiza, akenshi ababigwamwo canke abagwa mu mporero y'ivyo bintu, les victimes z'ibintu nk'ivyo, akenshi baba rugwaruka ku bwinshi. Wewe ku bwawe ni izihe mpanuro canke ni akahe ga clin d'œil wobagirira kugira ngo babandanye bitwara neza? Icambere kintu bwira jeunesse ni bimwe nakubwira. Hari ukuntu twebwe twakuze duhendwa bro. Je narakuze nzi ko n'imiburiburi uheza kwiga ukacuronka akazi ukacubaho. Je sinari ko notora micro avuga ejo nkazinziza ibiceri. Yego. Sivyo? Yego. Jeunesse nimenye ko uruhigi rwahindukiye. Rwarahindukiye. Jeunesse nimenye ko ufise telefone nziza ushobora kwiremera akazi. Of course. Kuko jeunesse iri hajya ivuga ati ubu butegetsi bwatwimye akazi, ubutegetsi bukwiye kuhava. Bakaca bakonsoma n'ivyo Pacifique ariko aravuga. Bakaca bati by'ukuri bya bintu nivyo. Yeah. Ariko nka je bro ntiwombwira akazi ka leta. Oh yeah. Urumva je ndufise ibyo nkora bro niremeye. Nawe ufuja kufise ibyo ukora wiremeye. Ego. Na president aravuze ati burya akazi ka leta niko gutungisha, niko biri bro. Umushahara ku kwezi niko gutungisha. Umushahara wo ku kwezi uragoye gutungisha. Umushahara wo ku kwezi ntutungisha umuntu. Rero jeunesse y'iki gihe nimenye kwigwako. Yeah. Ifumu ije muri UNESCO kibasi. Ego. Kumutahe muke cyane. Twawe mutababize kurima ikibonobono. Ego. Urumva beze kurima ikibonobono. Hama bagire ico baterereye mu iterambere ry'igihugu. Burya baravuga imbona kazoza, bakibaza ko imbona kazoza ari leta ikora haba ugatera imbere. Imbona kazoza ni ku murundi wese. Yeah. Kora hama ugire ico ushitseko, namba uri capable gutanga akazi ugatange. Muri tayari gutanga ikori muri leta uritange. Yeah. Sivyo? Nuko biri bro. Sivyo? Yes. Kandi rero bagire mindset zo kutagira nte zo gukunda igihugu. Babe aba patriote. Babe aba patriote gukunda igihugu hamwe bumva ko twebwe hari ibintu baduhenze. President yabivuze bigisha abantu ko ngo twarabaye mu ntambara, iyo ntambara baje ntibakeneye kwimenya ko twanayibayemo. Yaraheze intambara, turi mu ntambara yo gutera imbere. Yego. Aba Pacifique bareke kuguma bahenda abantu man. Oyaye bareke kuguma bahenda abantu. Abajene nibakore nitwe Burundi bwejo, sivyo? Yego. Bakreye ubu hari opportunity nyinshi zo kuronka amafaranga kw'isi. Cyane gose. Yeah. Bakoresha impano bafise bahawe n'Imana hama bazivyaza umusaruro zizana inoti hamwe. President yavuze dukora amasaha ngahe? Si amasaha 28. Yego. Amasaha 8 nyimbo ufisa ku kazi ka leta gakore. Amasaha 8 ja mu vyiwawe. Ayandi 8 yaryame musi sawa. Yego. Nibakora uko nyene bro. Jego umwanya ndavuye kwa kazi ubaca nja mu bindi. Yego. Niko biteweza kumera. Kandi kuri amaboko mu muzu dukore kuko iterambere ry'umuntu ntiriba mu kanwa. Twige no gukora abarundi ari kuntu tudakora, twige no gukora cyane. Twige no gukora cyane twumve ko ongereza amasaha ukora akazi kawe, wongereze innovation, ukora ibintu bishasha, ubigerageze byose birakunda. Kabisa nuko biri bro. Yeah, reka ndagushimire rero kuri kano kanya uduhaye Liam Promoter. Yeah, reka tugushimire cyane, dushimire abantu bariko baradukurikirana, turabakunda cyane. Ciao ciao.